Nasepte bung 25. Festas maiah Paul. Huchiin Festas in gam ukna a lak nung ni thum zohin Kaisaria akipan Jerusalem ah a hoh tou hi. Siampu liante leh Juda makaiten a kiangah Paul tungtang thu a selamin a na theisak uhi. Jerusalem khua a pi tousak dingin a deihsakna leng a na ngen ua, lampi a na lamtan a thah ding a tum uhi. Himahleh Festas in Kaisaria a Paul kep ding leh amah leng huai lam a hoh pah ding a chi hi. Huaiziakin huai min gitlouhna nei ahihleh na lak ua thunei peuhmahin hon zui sukin hong hek uhen, chiin a dawng hi. A lak ua ni 10 val a tam nungin Kaisaria ah a pai suk a, a zingin thukhenna tutphah a tuin Paul hong pi dingin thu a pia hi. Paul a hong tun phetin Jerusalem khua akipan Juda hong sukte a kim ah a ding ua, suikhiak vual louh ding thubuai tampi gik taktak a gen uhi. Paul in a siamna thu a gen a, Judate dan hiin temple thu hitaleh Kaisar tungah leng bangmah hihkhelh ka nei kei, a chi hi. Himahleh Festas in Judate deihsakna ngah a ut ziakin Paul kiangah, Jerusalem a hoh tou a, huailai a ka ma a hiai thute lepsak na deih hia, a chiin a dong hi. Paul in Kaisar thukhenna tutphah ma a vaihawmsak a om dingin ka ding hi. Judate tungah thil bangmah ka hihkhial kei chih nangmahin leng na theichian mahmah hi. Migilou ka hih a, sihna khop hial khelhna ka hih leh, sih leng ka nial kei, himahleh hiaite hon hekna a bul bangmah a om kei leh kuamahin a kiang uah hon pekhe thei kei ding, Kaisar kiangah ka tun ding, a chi hi. Huan Festas in a vaihawmpihte a houlimpih kimvel nungin, Kaisar kianga thu tut ding na ngen maw? Kaisar kiangah na pai mahmah ding, chiin a dawng hi. Agrippa leh Bernice ma ah Paul. Ni bangzah hiam nungin kumpipa Agrippa leh Bernice Kaisaria khua a hong tung ua, Festas chibai a buk uhi. Huai a ni tampi a tam ziak un Festas in Paul thubuai kumpipa kiangah a luikhia a, Felix in mitang kua hiam a nusia hi. Jerusalem a ka om laiin siampu liante leh Juda upaten a tungtang thu a hon hilh ua, siamlouh tansak a hon ngen uhi. Ken amaute kiangah a hekpa uleh amah hekte a kimaituah ua, hekna thu ua siamna thu genna hun lem a neih main mi kua hiam thah dinga piakkhiak Rom mite dan ahi kei, chiin ka dawng hi. Huchiin hiai lai ka hong tun un, a sawt hal louin a zingin thukhenna tutphah ah ka tu a, huai mipa hon pi dingin thu ka pia hi. A hekte a din lai un ka muanmoh dan ngohna a tungah gitlouhna thubuai a gen kei uhi. A sabiak thu ua Jesu mi khat sisa Paul in a hing nawn ahi chi a, a gup ziakin a tungah thubuai a nei uh ahi na hi zaw hi. Ken huai thute ngaihtuah dan ding ka thei kei a, Jerusalem a hoh a, huailai a huai thu lepsak a ut uleh utlouh ka dong hi. Himahleh Paul in kumpipa lep dia sit a ngen zota hi. Huaiziakin Kaisar kianga ka sawl theih masiah veng dingin thu ka pia hi, a chi hi. Huan Agrippa in Festa kiangah, hiai mi thu kei mahmahin zak ka ut gige ahi, a chi hi. Aman zingchiah a thugen na ngaikhe ding, a chi hi. Huchiin a zingin Agrippa leh Bernice thupi takin a hong tung, a hong ua, thugenna inn ah a lut ua, sepaih heutu liante toh, khua a mi lian deuhte toh, huan Festas thuin Paul a pi lutsak uhi. Huan Festas in kumpipa Agrippa leh huailaia om tengtengte aw, hiai mi na muhte aw, hiai mi na muh uh ahi, a tungtang thu a Judate tengtengin hingtak nawnlou ding chi a kikou a, Jerusalem khua leh hiai laia ka kianga a hek uh ahi. Himahleh sihna ding khop bangmah a hih kei chih ka thei hi. Huan aman kumpipa kianga tut a nget ziakin sawl ka tum hi. Himahleh ka toupa kianga a tungthu ginna takin bangmah gelh ding ka thei kei hi. Huaiziakin na ma uah ka hon pi khia hi. Kumpipa Agrippa, nangmah ma ah hon pi tuanse ka hi a, etchet nunga banghiam bek gelh ding ka muh theihna dingin hekna kiteltak omlou pi a henta kuamah kumpipa kianga sawl thil haihuai hi'n ka thei hi, a chi hi.